Республикадағы олған библиотеказы кічіг чуртағҷыларның хынған орыннарының пірсі полча. Пеер кинделер, журналлар соонҷа ла килбинчелер. Мында оолағас-хызыҷахтар тынанып алчалар. Библиотека тоғынҷылары оларға ойыннар пастыра, ідӧк мастер-класстар иртіріп, наа пілістер читірерге кӱстенчелер. Полған на сай наа проекттер чуртасха кирілче. Ирткен аймах-пасха кӧзідіглерні санап таа полбассың. Оларның пірсі пу кӱннерде ле азылған. Аның хоостыра олғаннарны Хакасияда чуртапчатхан чоннарның культуразынаң, кибірлерінең таныстырчалар. Тасхахтарда хакастарның, узбектернің, немецтернің паза даа пасха чоннарның кӧклеҷектері, ойнаҷахтары, иб аразынҷа тузаланылчатхан ниме-ноолары турыбысхан. Мындох хости поляктарның ипчі кізінің кӧгенегі, ідӧк таджиктернің ир кізі кип-азаа кӧзіділ парған. Республиканың аймах диаспоралары пу киректе чахсы хабас пиргеннер. Хакас чонға чарыдылған пістің пулуңыс пар. Хайда піс олғаннарға олардың тураларның пӱдізінеңер чоохтапчабыс. Хайда ипчілердің саринаң, ирлердің саринда хайди чуртазар кірзе пусты тудынарға. Паза аймах-пасха ойыннардаңар кибірлер, пістің хайдағ чон чуртаан, амғы чуртас хайдағ, паза ол чуртас, пурунғы чуртас хайдағ полған, олардың тиңнестіріп оларға. 15 февральда пістің хазнада кизек чаалазығларда араласхан чааҷыларны, сын кирек ӱчӱн тынарын пир салған оолларны сағысха кирерлер. Олған библиотеказы пу танығлығ кӱнге чарыдылған кӧзідігні ідӧк тимнеп салды. Пу выставкада піс тархыннаңар чоохтапчабыс, хайда олғаннар танызып аларға чарир, хаҷан ол пасталған, хаҷан тоозылған. Паза чир-суғҷылар хайдағ пічіктер постарының туған-чағыннарынға пасханнаңар мында кӧзіділ парған. Паза книгалар хайда пасых ол хорғыстығ чаанаңар. Республикадағы олған библиотеказынзар кічіг хығырығҷыларнаң хада іҷе-пабалары, ууҷалары кил парадырлар. Оларға даа мында чахсы оңдайлар иділ парған. Улуғларға аймах литература пар. Ол санда иркеҷектерін хайди орта ӧскірерге, ідӧк оларға чағын поларға ӱгретчеткен кинделер. Пу чылда олған библиотеказы проекттерін пістің хазнабыс Россияға чарытча. Олғаннарны пос чиріне хынарға, аны улуғлирға кӧніктірчелер мында. Хакас тіліне дее алынҷа хайығ айландырылча. Иди «Страна читалия» газетада хакас тілінің уроктарын кирчелер. Тӧреен тілінең пасчатхан оолағас-хызыҷахтарның пічіктерін мында уғаа сахтапчалар. Оларның даа тоғыстары сығарыл турар анда.